Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ушьҭа акыр шықәса ибренду «Алыҵ». Аҟәатәи ауараш зауад анапхгареи аусуцәеи риубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Зыԥсадгьыл ахьчара зылшо арра иахысыз иоуп. Ишԥашьақәгылоу арра ҳақьымтә комиссиа аусура? Амашьына рныҟәцара акультура ахьысҳара зыхҟьозеи? Агәыԥ «Дед» иалаз аишьцәа Аслани Руслани Џьапуаа рҭоурых. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. 70 шықәса ахыҵит Аҟәатәи ауарашьтә зауад. Зегь раасҭа идуу, ижәытәӡатәиу ауараши аӡыхаақәеи ҭзыжьуа наплакуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьразы азауад аусура аанкылан. Аибашьра анеилга иӡбан Аҟәатәи ауарашьтә зауад аусура ахацыркра. Хымз рахь знык акәын ауалафахәы ахьроуаз, аха азауад анапхгарагьы, аусуцәагьы рыжәҩахыр анеидыркыла, ирылшаз рацәоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит азауад анапхгареи аусуцәеи, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи аманшәалареи. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Амра, ҳаҭыр зқәу Анжела, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи арыцхә, ҳәара аҭахума, шәара амҩа ду шәышьҭахь ишьҭоуп, шәаԥхьа абри амш ҟаларц азыҳәан аԥынгылақәа рацәан, аха убри шәмыхәаԥшӡакәа шәхы шәақәгәыӷны аџьабаа жәбеит, шәхы шәамеигӡаӡеит, убри азыҳәан иахьа абри залҵшәа шәымоуп. Аԥсны шәара шәнаплакы 10, хыԥхьаӡара 10 ирылоуп аналогқәа зшәоу. Аԥсны мацара акәымкәа, адунеи ахьынӡанаӡааӡо ахыԥхьаӡара 10 шәылалааит, иреиҳау акомпаниақәа ҳәа ус иҟалааит аҭагылазаашьа, убри шәанасшьар сҭахуп. Аколлектив зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳара иҳалшо хәыҷы ала ҳшәывагылоуп, уи жәдыруазар сҭахуп. Абризы аҿырԥштәқәа анырацәахалак, иҵегьы агәра ҳгоит ҳаекономика ашьҭыхра ҳшаиааиуа. Иахьа снапы аҵазҩит ауказ, иахьа инаркны бара ибанашьоуп ахьӡ-аԥша, ахԥатәи ахьӡ. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны аҩыза аҩаӡара ҳаракы ахьсаҭәашәшьаз. Џьабаа хәыҷ абас ахә ҳараны ихьышәшьаз ақәырцы. Ари, ҳарҭ, ари сара заҵәык сакәӡам изтәу, ари зтәу сколлектив. Арра имцу аҵеи анцәа дсумҭан рҳәон аԥсуаа. Уи иаанагоз зхы-згәы бзианы, иманшәаланы иҟоу аҷкәын анцәа дсыҭ ҳәа акәын. Ари аҵакы аҽаԥсахит. Зыԥсадгьыл ахьчара зылшо арра маҵзура иахысыз иоуп, аха арратә маҵзура аҟынтәи зхы ԥхьазкуа аҿар рацәаҩхеит. Иҳәатәуп иара убасгьы, шамахамзар, 100%-к згәы бзиоугьы есышықәса ишмаҷхо. Убри аҟнытә аррахь адкыларазы агәабзиара анормақәа аԥсахрақәа рылагалан. Арра ҳақьымтә комиссиа аусура иазкуп Асида Малиаԥҳа ланҵамҭа. Руки покажи. Леван Чачхалиа арратә комиссариат аҿы агәаҭарақәа дырхысуеит, аԥсихолог, аԥсихиатр, атерапевт, офтальмолог, ахирург уҳәа аспециалистцәа дгәарҭахьеит. Арԥыс игәы бзиоуп, дыӷәӷәоуп, длахҿыхуп, арра маҵзура игәы изыҳәоит, аха иԥырхагоу акы ыҟоуп. Сара снапы иҭагылоуп, иахьӡу титановая пластина изыхьӡу, убри азыҳәан отсрочка срыҭоит. Аҳа. Ус арра ацара уҭахызма? Исҭахуп, аха иауӡом макьана. Уажә иааиуа ашықәсазы иҭыргароуп, нас уажә ианҭыргалак, нас еиҭа саауеит, еиҭарак саауеит, ду, шьҭа нас ҳахәаԥшуеит. Хыхь ашьхарахь сцар сҭахуп. Ашьхарахь сцар сҭахуп, избанзар, ара ԥшӡароуп. Бзиа избоит ашьхара, избанзар, сааӡеит Тҟәарчал, убри азыҳәан ашьха бзиа избоит даараӡа сара. Шықәсык ашьҭахь аррахь ацара иақәгәыӷуа арԥыс иҩызцәа дрывагылоуп. Иара иеиԥш даргьы арра маҵзура зхызгарц зҭаху роуп. Агәаран иқәгылаз телекамерада ҳзыҿцәажәаз даҽа арԥыск гәаланы иаҳзеиҭеиҳәеит иаргьы аррахь ацара шиҭаху, аха игәабзиара шуашәшәыроу. Гипертониа ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп, аха ус шакәугьы игәы хыҭ-хыҭуа акомиссиа дазыԥшуп. Дрыдыркылап ҳәа дгәыӷуеит. Аҳақьымцәа ракәзар ирҳәоит, 100%-к згәы бзиоу ауаа даара ишмаҷу, убри аҟнытә аррахь ицараны иҟоу игәабзиара арбагақәак анорма аналаҟәхо ыҟоуп. У нас такие, вот по статьям допустимая норма минус 2, минус 3, там от 3 до 6 уже как бы только погранслужбе не годен, а минус 8, ну, это очень редко, он не годен. Арратә ҳақьымтә комиссиа аиҳабы Алиас Џьынџьал ишазгәеиҭаз ала, атәылахьчара аминистр иқәҵара инақәыршәаны аҵыхәтәантәи ашықәс азы арра амаҵзура иахысуа рхыԥхьаӡара ахьмаҷхаз иахҟьаны, аррахь адкыларазы агәабзиара анормақәа аԥсахрақәа рылагалан. Это коснулось буквально пару статей знаменитого плоскостопия. Бытует, да, такое мнение в народе, что с этим диагнозом служить нельзя, невозможно. По последним данным, по последнему приказу, с таким диагнозом можно служить только в случае нарушения функций ходьбы, они не попадают в армию, признаются негодными. Иҳәатәуп ареспубликатә комиссиахь иааиаанӡа аррахь ицараны иҟоу арԥарцәа досу иахьынхо иҟоу амедкомиссиа иахысыр шакәу. Уи азы иақәнаго аспециалистцәа зегьы ыҟоуп, аха уадаҩран арентген аҟаҵара. Араионқәа рҿы ас еиԥш аҭагылазаашьа шьақәгылеит азы, избан еиҭаҵуа арентгентә комплекс арратә комиссариат ахь аагара. Дмитри Лашәриа 30 шықәса инарзынаԥшуа армаҭәа ишәуп, Очамчыратәи арратә комиссариат деиҳабуп. Аррахь ицараны иҟоу ҩыџьа арԥарцәа абык еиԥш акомиссиа иахысырц иара хаҭала Аҟәаҟа иааигеит. Иахьа арра иҳашьҭуеит, ҩыџьа ҳамоуп аҷкәынцәа. Аӡәы дермануп, аӡәы даԥсуоуп, аишьцәа реиԥш абас еицуп, ргәаҳәаны ицоит арра. Абарҭ еиларыхәаԥшны, иаанхаз арра цара зҭахым дыҟоума, рҭаацәа роума ирԥырхагоу сыздырам, аха хәыҷык ацхыраара ҳарҭар сҭахуп. Ахаҵа 18 шықәса анихыҵ, иԥсҭазаараҟны уанӡатәи нас хәыҷроуп. Ушьҭарнахыс иҩызцәа, иқәлацәа дҩарылагылан иԥсны анихьча, шьала икәабо, уалԥшьа нарыгӡеит ҳәа сгәы, еибашьуа анцәа иҟаумҵан, аҭынчра анцәа иҟаҵа Аԥсныха, иаҭахуп аҭынчра аҟынгьы ахьчара. Арра маҵзура зхы ацәыԥхьазкуа рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Лашәриа. Уи ишԥаҟало ҳәа азҵаара ықәыргылозар, аҳақьымцәа ирымоуп аҭак. Сейчас, да, их не смущает ничего, они предъявляют жалобы вот прямо от пятки до головы. У них болит всё. Не реагировать на это не получается, ты должен перепроверить. Поэтому, да, занимает некоторое время, отправляем на дообследование. Если выявить на месте не получается, из-за того, что здесь каких-то нету методов дообследования, нам приходится направлять их в другие больницы. Но выявляем, выявляем. Обмануть нас не так будет легко. Абраҟа ицәырҵуеит азҵаара, арра маҵзураҟнытә зҽаԥхьазкуа хықәкыс ирымои ҳәа. Ачымазарақәа ҿыҵгас иҟазҵо арра маҵзура иацәшәома, мамзаргьы ахаҵа иусым ҳәа ирыԥхьаӡо? Иҟалап, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭалара ирԥырхагахар ҳәа ишәозар, аха идыруп ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа зырманшәало аԥҟарақәа шаԥҵоу. Зҽахызго зааҩык ыҟоу ижәдыруанда. Баша ҽыхәышәтәуп ҳәа ирҳәоит, аха ахацәа арра маҵура иахысроуп, уи ҳара иҳуалуп. Военные комиссары знают все, когда они их приводят сюда, они уже все знают, всё знают о своих призывниках, кто на самом деле болен, кто уклонист, кто пытается обмануть. А этой информацией они уже все владеют. В этом плане, да, у них работа такая трудоёмкая, скажем. Убри инаваргыланы аҳақьымцәа иазгәарҭоит угәы шьҭызымхуа атенденциа. Аҽыԥхьакра анаҩсгьы есышықәса ирыдыркыло аҿар абиԥарацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа ргәабзиара шхьысҳахо. Арԥарцәа рымч маҷуп, еиҳараҩык еиуеиԥшым ачымазарақәа рымоуп. Ари аҭагылазаашьа шыԥсахтәу даҽа зҵаароуп. Арратә комиссариат ахықәкы атәы ҳҳәозар, зыԥсадгьыл ахьчара зылшо аруаа рааӡара ауп. Асида Малиаԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Сабшалазы». Амашьына рныҟәцара акультура изеиԥшрои ҳреспубликаҿы? Иабаццакуеи ахықәла аиԥш машьынала амҩаду иану аҿар? Анаҩстәи анҵамҭа амҩатә ныҟәара иазкуп. Азинхьчаратә усбарҭақәа амҩаҿы ашәарҭадара ишахылаԥшуа ҭырхуан ҳкорреспондентцәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы дарбанызаалак ауаҩы амашьына аԥсҟы икуп, мамзаргьы дпассаџьыруп. Ус анакәымха, ашьаҟа ауаа дырхыԥхьаӡалоуп. Аӡәгьы изы имаӡаӡам Аԥсны амашьына рныҟәцара акультура аҩаӡара шылаҟәу, амҩаҿы аԥҟарақәа акырынтә ишеиларго. Амашьына зыԥсҭазаара иахәҭакуа ауааԥсыра рацәаҩуп, иара ганкахьала иманшәалоуп, аха даҽа ганкахьала ишәарҭоуп. Избан акәзар, рҽеишьа змам амашәырқәа ахылҿиаара алшоит. Ҳтәылаҿы амашьына рныҟәцара гәцарак рыла ишазымнеиуа дырҵабыргуеит угәы змырҭынчуа амҩаҿ иҭахо ауаа рхыԥхьаӡара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аппарат ахадеи аҳәынҭқарратә инспекциа аҟәшеи ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшеи рыбзоурала имҩаԥаагоит агәаҭарақәа. Иара убас есыҽны аҳәынҭқарратә автоинспекциа анапхгареи арота ҷыдеи имҩаԥаагоит апрофилактикатә усхкқәа зхы зтәым амашьынаныҟәцаҩцәа раарԥшраз. Иахьала ихадароу аилагарақәа ҳәа иԥхьаӡоу аццакра арежим аилагара, иарбоу ацәаҳәа иаша ахысра ареспубликатә атрассаҿы, ақалақь аҿы аҭыԥ амоуп аныҟәарҭа амҩаҿы амашьына аргылара. Ишдыру еиԥш, амашьына рныҟәцаҩцәа зықәныҟәалар акәу аԥҟарақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, урҭ зегьы амҩақәа рҿы ашәарҭадара алыршара шьаҭас ирымоуп. Аха дара еилазго маҷҩым, иҳаҩсыз амчыбжь азы 1579 еилагара шьақәыргылан, урҭ рахьтә 58-ҩык рхыртәымкәа аԥсҟы ахьыркыз азы иахьырхәын, 71 машьына аанкылан изыхәҭоу анорма еиҳаны асаркьақәа ахьыреиқәаз азы. Амҩаҿы зегьы рныҟәашьа еиԥшым, аӡәы дыццакны дцоит, егьи ҭынч. Шәара шәхаҭа аԥҟарақәа еилашәымгаӡои? Зны-зынла еилазгоит. Иарбан ԥҟарақәа еилажәго еиҳарак? Зны-зынла сыццакуеит. Шәара шәхаҭа амашьына рныҟәцара шәышԥазнеиуеи? Ԥшьаала иныҟәышәцома, мамзаргьы шәыццакуама? Сара сыццакны ҳәа сабаццакуеи? Ашьыжь аусура снеит, ахәылбыҽха аҩныҟа сцеит. Сеидру, аӡәи-аӡәи изыӡырҩуа зегь маншәалахоит. Избанзар, апорядок бзианы иҟарҵоит аҷкәынцәа. Иацәшәозар акәхап, ибзианы ныҟәара иалагеит ԥыҭҩык. Какое правило вы никогда не нарушаете? Нарушать, в принципе, не захочешь, даже не нарушишь на моей машине. Но так, сплошную, самое главное, сплошная. Двойной сплошной, это строго, как бы я. Скоростной режим у меня 80, больше и не едет машина. Ну, в основном надо скоростной режим и сплошную, я так считаю, это лично мое мнение. Амҩатә ныҟәара ахылаԥшра аҭара атранспорт ахархәарала имҩаԥгазар ауеит иаартны мамзаргьы маӡала. Ицәыргам апатруль аус ауеит аштаттә режим инақәыршәаны, амҩатә апатруль аусура анагӡаразы абжьгаратәқәа ирыхәаԥшны. Атуристтә сезон аан ҳтәыла амҩақәа рҿы амашьынақәа рацәоуп, амашәырқәагьы еиҳауп. Уажәы амашьынақәа рхыԥхьаӡара еиҵахеит, аха уи аҭагылазаашьа рхы иархәаны аццакра аадырԥшуеит џьоукы-џьоукы. Атранспорт ахыԥхьаӡара акырӡа еиҵахеит, уи иабзоурахеит амашьынаныҟәцаҩцәа аццакра арежим ахьеиларго, насгьы амҩатә адыргақәа разгәамҭара иааиуа ацәаҳәахьы ацәырҵразы. Аҵыхәтәантәи ҩымз аҩныҵҟала амашәырқәа рхыԥхьаӡара еиҵахеит, ҵыԥхтәи ашықәс иаҿарԥшны еиҵахеит аԥсҭбарақәа. Амҩатә ныҟәараан ашәарҭадара аԥҵара зегьы азхәыцлароуп, уи рыхдырраҿы иҟазар аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Амашьына аԥсҟы зку зегьы еилыркаалароуп амҩа ианықәу, мамзаргьы амашьына андыргыло уи зԥырхагахо ҟалар шауа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аишьцәа Аслани Руслани Џьапуаа аибашьра ианалагаз зынӡа иқәыԥшқәан. Агәыԥ Дед иаланы еибашьуан. Аслан Џьапуа дҭахеит Мрагыларахьтәи афронт ажәыларақәа руак аан, жьҭаара 26 рзы. Руслан иакәзар, дытҟәаны Қырҭтәыла дрыман. Ран Ирина Ҷанԥҳа лхьаа аамҭа иазыртатаӡом, аха Анцәа иҟынтә лмаҭацәа дахьрыхәаԥшуа лгәырҩа маҷк илхадыршҭуеит. Ан лгәалашәарақәа ҭоурыхуп, шәахәаԥш анҵамҭа. Аибашьра, ари ажәа аҵакы рацәоуп, иара иацуп ахьаа, аԥсра, алаӷырӡ. Дарбанзаалак изы уи ԥышәоуп, аӡәы ихигоит хаҵарыла, ҽаӡәы ижәҩахыр иқәҳаз агәаҟра изышьҭымхуа аҟынӡа днанагоит. Ирина Ҷаныԥҳа дреиуоуп аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рышьҭахь згәырҩа иаиааины аҿыц ԥсҭазаара ианылаз. Лыԥсадгьыл иазылааӡаз лыҷкәынцәа Аслани Руслани Џьапуаа аибашьраан 22-и 23-и ракәын ирхыҵуаз. Аԥсынра аӷа дақәлеит ҳәа заҳаз аишьцәа абџьар шьҭыхны ртәыла аразҟы аӡбара идәықәлоит. Аибашьра шалагозгьы ҳаздыруамызт, дара аишьцәа Аслани Руслани аишьцәа Аҟәа иҟан. Амза 14, нанҳәа 14 рзы ҳәа. Ара аибашьра ианалага, нас ҳара уи иҳазҳәодаз, усҟан ари арҭ аҭелқәа ыҟаӡамызт, иара ус уҳәан-сҳәанла иҳаҳаит абас аибашьра. Схаҵа Очамчыра асуд аҿы аус иуан. Иласынгьы дааит. Аибашьра иалагеит ҳәа машьынак ала дааит. Нас иҟалаз маҳаӡеит абас аибашьра. Уара уи ус нас, 89-м иалагеит, аха ус инҵәап, нас ус урчымазароуп дара ақырҭқәагьы ҳәа усгьы аасҳәеит. Ус акәӡам, наверное, всерьёз иҳәан, ари урысшәалагьы нациҵеит. Нас уи акәхеит, ҳхәыҷқәа арахь иалахеит, ара Аҟәа иҟан. Егьи нас ицоз иаауаз ажәабжь ҳзааргон иахьааз, нас Красный мост аҟынтәи нас наҟ ишырыз, ишыҟалаз, егьи ашәҟәқәакгьы иҩны ус инарҭилон ахәыҷқәа, абар ҳауп, егьиуп, ҳагәы нас шҭынчмыз рдыруан ахәыҷқәа. Аслан аибашьра иалагаанӡа ахԥатәи акурс аҟны дтәан, аԥсуа бызшәа ҭиҵаауан. Аҭаацәара далалахьан, илызҳауан иԥҳа. Лаб еибашьра данцоз шықәсыки бжаки лхыҵуан. Руслан иакәзар, аруаҩ иуалԥшьа наигӡон. Аԥсуа хацәа раԥхьатәи амзақәа инадыркны, Гагра ақалақь агаразы имҩаԥыргоз ажәыларақәа ирылахәын. Ари Гагра ахьаҳгоз агруппала ҳаан, иҳәеит, убри ҳақәшәеит, иҳәеит, ақырҭқәа ахьҭатәаз, иҳәеит. Аслан иаразнак ала ҳаԥхьа, Русик, сышьҭахь угыл ҳәа иҳәан, дыҳәҳәеит, иҳәеит. Аа, Аслан, иахумхын, дара ҳгәарҭеит, ҳанҵәеит, акольцо ааихихын инҭаижьт, иҳәеит. Убра бжьҩык роума иаразнак, иҳәеит, ҳнархаххит, иҳәеит, зегьы-зегьы ишьит, иҳәеит. Рабџьар, иҳәеит, ҩба-ҩбала автомат, ома, тапанчагьы шьҭихит, атапанча иман Русик уа даннеиз, Тҟәарчал, гранатомиотқәа ҩба шьҭаҳхит, в общем, иҳалшоз абџьар ҳҩызцәагьы шьҭырхит, ҳаргьы иҳаманы Гагра аҵыхәанӡа ҳцеит, иҳәеит. Убри амҩа анааҳарт, убыс аҟа ҳахәеит, убри Аслан иҟаиҵаз ҳәа, убри дазгәдун иҳәон иара, иҟаҳҵаз акы еиԥшымызт убри аҭыԥаҿ, убри заҳҭаххеит, убыс иҳәеит. Аишьцәа Џьапуаа агәыԥ Дед иаланы еибашьуан. Борис Ԥачлиа напхгара зиҭоз агәыԥ иалан 33-ҩык аибашьцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟан Гагра ахы ақәиҭтәра анаҩс Мрагыларатәи афронт ахь ииасыз аибашьцәагьы. Жьҭаарамза 26 рзы Очамчыра иалалаз ари агәыԥ ҵас иаман, иӡхыҵраны иҟаз аӷба иақәтәаз аибашьцәа ирԥыланы мҽхакы ҭбаалатәи ажәылара амҩаԥгара. Аха аӷба ӡхыҵыртә изыҟамлеит. Ус шакәызгьы, агәыԥ адҵа нанагӡоит. Агәыԥ ақалақь излалҵуаз амашьына аӷацәа аазыԥшны итәан. Уи ишаарбаз амашьына аихсра иалагеит. Усҟан иҭахеит имаҷымкәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аишьцәа руаӡәык Аслан Џьапуа иԥсҭазаарагьы абраҟа иҿахҵәеит. Ус иҳәеит, последний амза 25 рзыҳәа шәҽеибышәҭ, ҽа мҩак ала, ҳаԥахьа ҳазлацоз акәымкәа, ҽа мҩак ала ҳакәшан ҳцоит ҳәа ҳарҳәеит, иҳәеит. Руслан дааин дааҩнашылан, ҳҩыза иахь ҳцароуп, иҳәеит, Аҭара дынхоит ҳҩыза убрахь, иҳәеит. Аслан, иҳәеит, дааиуеит уажәыҵәҟьа, иҳәеит. Ус Аслангьы дишьҭаххын дааит, егьит, нас абыргцәа ааин ашҭаҿ игылан, Аслан иааигәара сымнеиӡеит, нас хәыҷы дгылан, нас абыргцәа гылоуп уажәы. Усҟан исхыҵуаз 46 шықәса саргьы уиаҟара сааԥхашьан, егьин иааигәа убригьы игәы иалан иҳәозаарын иара. Мама, сааигәара. Нас аԥсшәа ааибаҳҳәан, егьин, нас иааҩналан астол инахатәан акыр рфеит, егьит, игылан ҳара, иҳәеит, хыхь аштаб аҿы ҳхалоит, иҳәеит, ду, убра усқәак ҳамоуп, иҳәеит. Даже ирымҳәаӡеит, убри иҳақәлоит, егьиуеит ҳәа, нас иуҳәар амуазар акәхарын. Ицеит ауха, иҟам, иҟам, убри амш цәгьа аан, 26 октября, уи амш вообще сара убри, уи 30 шықәса ҵит, убри амш сымбаӡаз, убасҟак амш цәгьан, абри ақәа илеиуаз уахьынҳалар. Ҳаннеи абольницаҿ иааргахьан ахәыҷқәа 17-ҩык. Нас уахь ҳаҩнарымҵеит, аха ҳаҩналаргьы саргьы сыҩналомызт. Са сҵаауеит, дызусҭада иҭахаз ҳәа. Уахьгьы сааимҟьоит, зны-зынла исҳәо закәи шәа сҩыџьа схәыҷқәа ааӡан. Ара са сыдагьы ауаа гылоит, иҵәуоит, иҳәҳәоит, бара ажәлар иԥхасшьеит. Уажәы исхәыцуа ари ибаҩ сымоуп, аха егьи дабо? Аиашьа еиҵбы Руслан иакәзар, ан Ирина Ҷаныԥҳа ихабар лыздыруамызт. Мышқәак рнаҩсан илаҳауеит иԥсы шҭоу, дытҟәаны дышрымоу, Қарҭҟа аԥсахразы дшыргаз. Ианеиҭнырыԥсахлоз аҽны Руслан иан ддәықәлеит Гәдоуҭаҟа, ан лыҷкәын дылзымдырӡеит. Иоурышьҭын ианааи санихәаԥш абри Руслан, бара абри схәыҷы иакәымзар, убасҟак дыҟан, абри унацәа хы дакәыршо. Дида, ицәеи ибаҩи, одни кости. Бара, Дида, хас ишьапы дықәлан дызланыҟәо. Дида, уан дугәыхшан, молодец, шәа шәоуп, сҳәеит, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз убыс, убыс иахәҭан азыҳәа иҟашәҵеит, сҳәеит, уашьа дақәуҵазар уара уҟами, сааигәыдиҳәҳәалеит. Сасит. Абри ацәа уахьихәаԥшуаз, абас кьаҿк ишәын, абри ацәа абахь абас иақәыз. сшәыҳәоит, аполициа сҭашәымҵан, иҳәеит, акы еиԥшымкәа иҳәеит. Ҳаицхраан иахьынӡаҳалшоз, ишьапы дықәҳаргылеит. Ҳаныргоз, иҳәеит, ҳанырԥсах Очамчыра ҳаннарга, иҳәеит, нас аӡәаӡәала ҳаҩнагалан иҳазҵаауан. Ус сазҵаауеит, Руслан, кто с тобой воевал? Нас урысшәала. Нас брат воевал, вот так погиб, погиб, иҟаз шыҟаз мцык алымҵӡакәа исҳәеит, исҳәеит, избаз иҳәеит, ишыҟаз иҳәеит. Ақырҭуа иоуп иҵаауа, иҳәеит. Нас ҳҭеигалан, ҳсиа ҭеигалан, уахь ҳаишьҭуан, иҳәеит. Руслан, если мы тебя пустим, ты пойдёшь воевать? Да, ԥыҭракгьы аҭак ҟасымҵеит, саахәыцын, а что я теряю? Всё равно ҳаршьуеит, анахь ҳарга, арахь ҳарга, ишьуа, уи са сгәаанагароуп, иҳәеит. Да, ҳәа сҳәеит, иҳәеит. За чистое признание вы пойдёте на обмен, ҳәа иҳәеит, иҳәеит, урысшәала. Абри ҳҳәара ҳшеицәажәоз, иҳәеит, абра иҵегь насҭхашәа, иҳәеит, ашә аартын, иҳәеит, насҭхашәа дгыланы ақырҭуа дыҳәҳәо дҟаауеит, иҳәеит, их не обмен, их надо расстрелять, они нас убивают, они нас, это наша земля, абри дыҳәҳәоит абраҟа, иҳәеит, щас я их всех, абри акольцо ахихын, иҳәеит, арахьгьы схьаԥшуеит, иаахихын, иҳәеит, ани акольцо ахы ауп арахь иаҳгәыдиҵаз, иҳәеит, иикыз иара импыҵабжьеит, иҳәеит. Нас уа ҳнаган абахҭаҿы Қарҭ ҳанҭадыртәеит, иҳәеит. Знык џьарак ҳаҟан еицқәаз, иҳәеит, нас ҳаршеит, иҳәеит. Ҳҭыганы аӡәаӡәала, иҳәеит, иҳазҵаауан, иҳәеит, азҵаарақәа ҳарҭон, егьиуан, ишрылшоз ҳарыпҟон, иҳәеит. Аха абри ҳахьҭатәаз, иҳәеит, абри рхәы иааргоз, иҳәеит, убри иара абри оумашәақәа ибан, иҳәеит, иааргоз рхәы, иҳәеит, абри ҳара иаҳҿарҵон, иҳәеит. Иџьаҳшьеит, азнык азыҳәа ҳгәы иаанагон акаҭангьы иҳарҭон, аха иаҭан иҳарҭо зегьы ҳфарақәа намлаҳакуан, иҳәеит. Ду убри аҟынӡа, иҳәеит, убыс ҳазныҟәеит, иҳәеит, ҳаламкьысит, ҳагьырмпҟеит, егьит, иҳәеит. Амала ҳҭыган агәырқәагьы ҳзыҟарҵон, иҳзыҟарҵозгьы сыздырӡом, иҳәеит, уҵааргьы иуазҳәодаз, иҳәеит, агәырқәа ҳзыҟарҵон, иҳәеит. Руслан Џьапуа игәабзиара анышьақәиргыла, еиҭа еибашьра ддәықәлоит. Шәгәы иалашәымырсын, сан, саб, сҩызцәа ахьыҟоу саргьы сыҟазароуп. Ари ҳаԥсадгьылуп, ҳара ҳанымгыла игылода? Сара сылахь иану ауп сзықәшәо ҳәа иҭаацәа инараҳәаны, аибашьратә цәаҳәахьы дцоит. Зыҷкәын аӡәк дҭахахьаз ан Ирина мызкы илычҳауеит, ашьҭахь Гәдоуҭаҟа дишьҭалан дцоит. Сцеит абои ахьынцалак, наступление ахьынцалак, уаха шаанӡа ианбаауеи ҳа ҳара зегьы ҳа часто даауан, часто уи, нас усҟан аҭелқәа абаҟаз, часто даауан, дҳацәажәон, ҳабжьон, ус акәӡам ишоу, ансоубагьы саргьы абри аибашьра сагәылагылазшәа убасҟак абри, убри аҟынӡа абри анырра шьҭысхит, действительно ус егьаҟалаҵәҟьоз, иҩызцәа иаауаз, егьиуаз, нас, ишсрыхәамԥшуаз, ирҳәоз, ирныз, заҟа ргәы рхаҵан аԥсуаа аҷкәынцәа, абыржәы абас еидгылан ирыхьчаруа рыԥсадгьыл. Уара сара ҳаимтәакәа, убригьы даара сгәы иалоуп. Ргәы еибархаҵан, пату еиқәҵарыла. Абас еилгаанӡа уа сыҟан, схәыҷы иҿы. Руслан Џьапуа аибашьра аҵыхәтәанынӡа далахәын, аиааирагь даԥылеит. Ашьшьы-шьшьыҳәа ҿыц ԥсҭазаара амҩа данылеит. Шықәсқәак рышьҭахь аҭаацәарагьы далалоит, хҩык ахәыҷқәа иааӡеит. Аха иԥсынҵры думхеит. Аибашьра инаҭаз агәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Руслан иаб уи арыцҳара ихьанҭаны ихигон, дгәырҩон. Хара дзымнеит, уигьы идунеи иԥсахит. Ан, анду Ирина Ҷаныԥҳа иахьа лмоҭацәа дрызгәдууп. Ирызҳауеит Руслани Аслани рхәыҷқәеи лыԥҳа Мадинеи рҟынтәи лмаҭацәа. Абриаҟара агәаҟра зхызгаз Ирина Ҷаныԥҳа хаҵарыла дыриааиуа дааиуеит аԥсҭазаара илнаҭаз ауадаҩрақәа. Илылалыршеит лымчи лылшеи еизганы анаҩстәи аԥсҭазаара анысра. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бзыԥтәи аипподром аҿы иаатит аҽырҩразы ачемпионат. Атурнир иалахәуп Очамчыра, Гагра, Гәдоуҭа рраионқәа ркомандақәеи, иара убасгьы Риҵатәи амилаҭтә парк акомандеи. Ачемпионат еиҿыркааит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аҽырҩратә спорт афедерациеи. Аҽырҩра мҩаԥыслоит ҩымш, жьҭаара 28-и 30-и рзы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ишәымган.